Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih kurang semangat. Ibu, Ibu, yang cepat jawab salam saya, saya doakan Allah tambah hartanya, berkah dalam keluarganya. Amin. Yang lambat menjawab salam saya, saya doakan lambat datang rezekinya. Yang tidak menjawab salam saya, saya doakan suaminya kawin lagi. Makanya, maaf, saya ulangi kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamnya banyak yang tidak ikhlas. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu malikul alam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma fasalli ala sayyidina wa habibina wa sunnina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala wal fil Qur'anil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Yang saya hormati dan saya banggakan, keluarga besar Bapak Haji Komaruddin dengan Ibu Hajah Fadilah selaku sohibul bait. Yang saya hormati dan saya muliakan, rombongan keluarga besar mempelai wanita dari Kabupaten Sidenreng Rappang, Provinsi Sulawesi Selatan, para tamu undangan, jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, puji syukur tentunya kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu pada kesempatan hari ini kita berkumpul bersama tidak lain selain kita doakan kedua mempelai. Semoga nantinya ketika mereka membina rumah tangganya, ketika mereka nantinya mengarungi bahtera rumah tangga, ketika mereka nantinya menempuh hidup yang baru, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, tentunya didasari dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena salah satu tujuan pernikahan adalah menyambung silaturahmi. Jadi biasa makkeda gurutta, iyatu salah sedding polena iyako to mappabbotting, to melo mappasiama na mappasisumpung. Jadi pasiama i nasaba anu macawe memang, ipasisumpungi nasaba anu mabela, maka musti mallebbangi panni'e nasaba siddi pakkasiwiang kaminang battoa matanre ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam dan taslim tentunya kita peruntukkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang membawa keselamatan dunia fil akhirah. Jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah, sebelumnya saya memohon maaf yang sebesar-besarnya karena pada hari ini saya menyita waktu tak sebahagian. Makanya kalau saya ceramah tidak panjang lebar, yang jelasnya kalau selesai ceramahku berhenti makan juga. Sininna tomatoa malebbi, jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan sesuatu itu dengan pasangannya masing-masing. Jadi, iyaro Puang Allah Ta'ala pancajiwi sedia aga-aga mappasangeng. Dan iyaro yasengnge mappasangeng makkibali. Makanya kalau ada anak mesti ada orang tua, ada istri mesti ada suami, ada wanita, ada laki-laki, ada janda, ada juga duda. Apa itu janda? Kepanjangan daripada janda, jatah untuk duda. Sedangkan untuk duda kepanjangannya diperuntukkan untuk janda. Makanya sesuatu Allah ciptakan itu saling berpasang-pasangan. Sehingga di dalam Al-Quran, apa kata Allah? "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Bahwa salah satu tanda kebesaran Allah di antara kalian ketika Allah menciptakan seorang laki-laki dengan perempuan. Kenapa Allah ciptakan seorang laki-laki? Kenapa Allah ciptakan seorang wanita? Karena segala kebutuhan laki-laki, segala kebutuhan suami itu letaknya pada istrinya. Jadi sininna iyaro keperluanna tu ye buronewe, sininna kebutuhanna buronewe, ternyata itu letaknya pada seorang istrinya. Begitupun dengan sebaliknya, segala keperluannya seorang wanita, segala keperluannya seorang istri, ternyata itu letaknya pada suaminya. Mulai dari ujung rambut sampai dengan telapak kakinya, ternyata segala keperluannya itu letaknya pada suami. Makanya laki-laki dengan perempuan, Pak, Bu, saling membutuhkan dan saling memerlukan antara satu dengan yang lainnya. Bettuanganna, iyako tau purana mabbaine, ketika kita sudah menjalin hubungan suami istri, maka kita itu sudah sempurna. Kenapa dikatakan sempurna? Magi nakkeda agamata, iyena purani botting tauwe, purani mallakkai tauwe, purani mabbaine tauwe sukku, magi nasukku? Nasaba to melo sisampu wassiri sisubbu wajja. Apa maknanya itu? Saling menutupi dan melengkapi antara kekurangan dengan kelebihan yang dimiliki pasangan masing-masing. Makanya satu saat nantinya, ketika kita membina rumah tangga, lantas kita dapatkan kekurangan istri kita, lantas kita dapatkan kekurangan suami kita, maka tutup dengan kelebihan yang engkau miliki. Makanya dalam agama mengatakan, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Pakaianna buranewe okke ri tujunna tu makkunraie, pakaianna makkunraie okke ri tujunna buranewe, tomatoa malebbi jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah. Sehingga pepatah Bugis mengatakan, "Yenna purano mabbaine, purano mallakkai, maka melono tu sisampu wassiri sisubbu wajja." Sampuangngi sirina baineta baja nasangadie, musubbuangngi jana lakkaie, karena itulah salah satu tujuan dalam lingkup pernikahan. Sininna tomatoa malebbi jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah. Sehingga nantinya ketika membina rumah tangga, apa yang kita cari, aga melo isappa ilalenna allobinengengnge. Ulama kita selalu mendoakan pasangan mempelai laki-laki dengan perempuan, selalu mendoakan pengantin lama dengan pengantin baru. Apa doa yang dipanjatkan para ulama kita ketika mendoakan pasangannya? "Ya Allah, jadikanlah keluarga kami, jadikanlah keluarga mereka, jadikanlah pasangan kami pasangan yang sakinah, mawaddah, warahmah." Jadi, iyaro melo isappa ilalenna lobinengengnge hanya tiga, tomatoa malebbi yang ki hadir. Jadi, biasa makkeda gurutta, "Eh, Puang, pancajiwi allobinengenna menjadi keluarga mawaddah, keluarga yang saling mencintai, istri mencintai suaminya, suami mencintai istrinya. Ya Allah, jadikanlah keluarga mereka keluarga yang warahmah, keluarga yang saling menyayangi. Istri menyayangi suami, suami menyayangi istrinya." Tega yaseng menyayangi? Tabe, beda mencintai dengan menyayangi. Yang namanya menyayangi, kita itu suami mau manja-manjakan istri. Makanya walaupun banyak persoalannya istri yang dihadapi, Pak, walaupun banyak masalah yang dihadapi istrita, tapi datang suami memanja-manjakan istrinya, samanna lennye maneng masalahna yaitu bainewe. Kenapa? Karena hati seorang wanita lembut, tomatoa malebbi yang ki hadir. Makanya makkedai anre gurutta, "Manja-manjakanlah istrimu." Kenapa? Karena istri pengen dimanja. Yang ketiga adalah doakan pasanganmu, doakan keluarga mereka. Semoga ketika mereka membina rumah tangga menjadi keluarga yang sakinah. Apa yang namanya sakinah? Keluarga yang penuh dengan ketenangan, keluarga yang penuh dengan kedamaian. Walaupun kita punya harta yang banyak, tapi setiap hari selalu bertengkar, setiap hari selalu bercekcok antara istri dengan suami, pahami, tidak ada gunanya harta yang kita miliki. Jadi, namo makanja jama-jamanna lakkaitta, makanja jama-jamanna bainewe, punya pangkat jabatan yang begitu tinggi, tapi setiap hari selalu mappangewang, masalah kecil, besar masalah yang ia hadapi, maka pahami, de'gaga gunana jama-jamangnge, tomatoa malebbi yang kia hadir. Makanya yang kita cari dalam membina rumah tangga, keluarga yang penuh dengan ketenangan, keluarga yang penuh dengan kedamaian. Apa itu sakinah? Sakinah itu berasal dari kata sakanah. Sakanah itu diam atau tenang. Tega contoh, tabe, yekko engka aju-kaju natappo anging, natennang cinampe, iyatu yasengnge sakanah, diam atau tenang. Idi makkunraie, puraki maggaru kopi naipatennang cinampe menre candunna, iyatu yasengnge sakanah, diam atau tenang. Makanya membina rumah tangga tidak semudah kita balikkan telapak tangan kita. Membina rumah tangga, resepsi pernikahan, setelah selesai acara tak selesai juga. Tapi dalam membina rumah tangga, apa pepatah Bugis mengatakan, iya ko mubine keluargamu, Mbok, de'gaga salo, de'gaga leko-lekona, de'gaga bulu, de'gaga attuppungenna, de'gaga allobinengeng, musti engka maneng masalana, tomatoa malebbi yang kia hadir. Jadi, iyapa na engka sakinah di dalam rumah tangga, iya ko to purapa mappangewang. Jadi, iyapa tu iya na engka sakinah di dalam rumah tangga, ketika sudah bertengkar suami dengan istri, lantas mereka silaturahmi kembali. Makanya kita ini botting-botting laongnge, idi panganting lama ko meki botting paru gampangmi. Aga gampanna, paccoddo beneta iya ko assarai. Palece iya ko magaribiwi, botting paruki iya ko issai, monro dara iya ko subui. Bettuanganna, membina rumah tangga tidak semudah kita balikkan telapak tangan kita, tomatoa malebbi yang ki hadir. Apa magai? Pasti kita akan bertengkar dengan istrita, suamita. Kenapa? Apa engka gaga napoji lakkai nacecce baineta. Biasa sisala pattujuki, ada sesuatu yang disuka oleh istri, tapi tidak disuka oleh suamita. Ada sesuatu yang disuka oleh suami, tapi tidak disuka oleh istrita. Maka itu biasa terjadi percekcokan di dalam rumah tangga. Itu biasa hal yang kita hadapi secara lumrah, biasa terjadi pertengkaran, tomatoa malebbi yang ki hadir. Makanya baja nasengadia na to mappangewang, baja nasengadia ndi mappangewangi benewi na lakketta. Pertama, kita seorang suami jangan pernah kau kasari istri. Walaupun kau punya emosi yang begitu meluap, matanre napasue, natakko macaiki ri baineta, aja lalo mupatappai lima makkunraie. Magai, iyana engka buroane patappai lima bainena, ketika ada suami berkata kasar kepada istrinya, maka rahmat Allah tidak akan pernah dia dapatkan sampai ajalnya menjemput. Makanya baja nasangadia to mappangewang, manenna baineta makko bawanni. Apa ada mentong itu perempuan kalau ngomel tidak mau berhenti. Makanya iyana manenna baineta sabbara bawanni. Kenapa? Pahala tanpa ibadah seluruh ngomelnya istri. Jadi pasangkan sama si suami-suami, ternyata iya ko manenna baineta appalang maneng. Appalang tanpa ibadah okko nenna'na makkunraie. Pakka memang tu makkunraie ko manenna. Makanya idi seorang suami, salah satu jalan pintas menjadi ulama, ketika ngomel istrita cukup sabarki saja. Sappuro arowai pasabbarai atie, nappaki makkada nalupe manre pabbura cella'na. Pakka memang iya ko makkunrai manenna tiap aja, namoji anu sala tuju to, wala pasoro takua lolo. Makanya iya tu makkunrai iya tiga P sesa de to iya namaneng. Pakka memang tu makkunrai paccecere, pannoko, pannennakeng. Honda, hobbi noko namaka dareke. Makanya maka je tu nasa iya ko pannennakangi tauwe, kalau ada orang tukang ngomel, apa tandanya? Kalau bibirnya tipis-tipis sedikit baru ada tai lalatnya, tukang ngomel itu. Nangka makkunrai manipi-nipi cedde timunna nengka rasa de napannennakang. Ya, nangka makkunrai panjang-panjang bulu matanya, suka lihat-lihat itu. Iya sinita tauwe malli ulaweng mele te yelliang. Orang lihat beli mobil mau juga dibelikan, sampai-sampai suaminya bekerja mencari nafkah, banting tulang siang hari, siang malam, sampai-sampai madoko masija maubang. Makanya kalau ada suami cepat tumbuh rambut putihnya, tanda istrinya suka bunuh suami. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi maka tu kanja iya ko pannannakangi tauwe, terutama ri tujunna makkunraie. Aga kanja'na iya ko pannannakangi makkunraie, Pak? Nomoro siddi, malabo dermawan pada hartanya. Jadi kalau ada wanita suka ngomel, itu dermawan itu, Pak, mabessa, malabo. Ya nengka makkunrai pannanakang suka ngomel, de nanre toa. Malolo pulana tappana selalu awet muda dilihat. Magai tiap aja menre ura allonna bulla matanna. Ya nengka bola asetanga sure menre mannenna 3 jang. Lari mana setangnge, magai termasuk alena datuna setangnge. Sininna tomatoa malebbi jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah. Tapi tapatonga teje tu makkunraie, Pak. Memang itu perempuan, wanita, istri selalu ngomel. Kenapa? Karena dari segi pekerjaannya. Memang jama-jamanna tu makkunraie, Pak, URT, urusan rumah tangganya, alena misseng manengngi lise'na bolae, mappamula moto lettu matinro natiapa aja makkarembe limanna. Moto mappabbiring. Pura mappabbiring massu'i saliweng masserring. Eppa sulapa nunri masserring iwattang itemoreng irijangi lautang. Tame laleng bolana mannasu, pura si mannasu, nappa si mabbissa penne, pura si mabbissa penne, tame laleng WC-na massessa, pura massessa, nappa maddako sessa. Pura maddako sessa, cemme jokka lao pasa, lettu pasae, de'pa namakanja rampenna nyawana, mallollo bedda'na gincu solina, siruntu pabbalu bale siappangi wanga siggettengeng ura allo. De'ga nakkua. Tame laleng pasae mabbalanca, ekka pitu mattawafa maccenne, lolongengngi balanca, balanca temmaka tane'na leppasiwali lima ataunna, magai engkani bandikena, laona, bodonna, golla kasi'na, golla cella'na, balena. Lettu bolae, yale balewe isesse iwette itunui, engka to buruane matanre cinna makurang penghasilan, iya tona masekke makeddi na makikki. BRI, buruane rekke'na Indonesia. Toanangengngi wette bale, sappa tunu bale. Toanangengngi tunu bale, sappa nasu bale. Iya nengka buruane makko sipa'na, makanja sisengngi tongko lobo naitenda tame laleng mejangnge. Jamaah walimatul urus yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, apa kata Nabi? Ketika engkau mencari pasangan hidup, ketika engkau mencari pendamping hidup, ketika engkau mencari istri, suami, maka ada empat hal yang perlu kau perhatikan. Jadi, iya ko to mabbene, de to mabbene bawang. Iya ko to mallakkai, de to mallakkai bawang. Apa kata Nabi? Pertama, kau pandang limaliha hartanya. Magi nawarang parang, sarekkuwammeng engka napake makkatuwo baja nasangadie. Yang kedua, kau pandang li jamaliha, kecantikannya. Kenapa? Tidak ada suami tidak mau cantik istrinya. De'gaga lakkai paddena macantik bainena. Yang ketiga, li nasabiha, kau pandang keturunannya. Pole tega iyaro appanna melo mupulakkai mupubene, niga ana iyaro, magamo agamana. Yang keempat, kata Nabi, li diniha, kau pandang karena agamanya. Tapi Nabi lebih mengutamakan kau pandang karena agamanya. Kenapa? Karena agama dapat menyelamatkan kita di dalam keluarga ketika membina rumah tangga. Baja nasangadie tomatoa malebbi yaki hadir. Nah, iya makkokko sisapi i. Taroni, yang penting maega warang paranna. Taroni magaretta macantik, yang penting makanja moi. Taroni de' namanessa jama-jamanna iyako magaretta moi. Jadi, iya nengka anak dara sappa nasaba magaretta i lakkainna, iyanatu yaseng mappiara iti lai. Tega yaseng mappiara iti lai, ipanre de' namelo mattello, ti mappattello mi bawa jama-jamanna. Makanya, pandanglah karena agamanya, li diniha, agama. Tapi kenapa Nabi mengatakan, "Carilah karena kecantikannya"? Magai, apa iya tu makkunraie identik cantik, anggun dan jelita. Oh, botting borone. Tessamo mabbasa Ogi ndi. Ha? Tatangeng ri tappana benete. Cantik mo? Magi ji mu maselang napa mu botting. Wahyu. Tanga gare tapana beneta e. Masiri ko, mago. Cantik mo. Cantik ladde gare. Onro cantik na beneta ndi wa, intang mabborong-poronna matanna, rahasia arudani temmappettunna, angngolo temmabbokona tubunna, mabbombang-bombang uluwa'na, mabbalepe matanna, maggere tellu allonna, mabbalana bitina, mapute labbo olina, malibu sukula tappana. Palai Wahyu. Wahyu, coba pandang sekali lagi. Wahyu, coba pegang tangannya. Weh, nappanna tu ita botting boroni maka terru katenni mana bainena. Alena mana? Jadi, naro kanya na yoko to pura mabbaine, Pak. Apa bagusnya kalau kita sudah menikah? To melo jokka engka toana, engka pangujuki. To melo manre engka toanaki, malasaki baja nasangadi engka boboki luserengngi. Makanya ko anak dara iya nengka je to lettu kita tarimani. Kaga je anak dara koe? Ha? Apa kato je to anak dara nakado stasi sappai matanre jamanna, iya ko matanre jamanna melo tasappa, sappa bani pake di kalukunna selesai. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tugas kita seorang suami ketika kita sudah menikah, apa tugas kita, apa kewajiban kita kepada istrita? Tettiwali pusetta, bebbe elota makkarisongi indo anakta. Nafkahi istri lahir dan batin. Makanya Wahyu ko to pura tu mabbene ni eppa melo passadangi baineta Wahyu. Aga iro melo passadangi beneta, nomoro siddi appassadiaki aju. Yang kedua, passadiaki kaju. Yang ketiga, passadiaki wajaju. Yang keempat, appassadiaki aju-aju. Wahyu, tissemmo yaseng aju? Ha? De. Yasengnge aju, akkabborengngi accinong, mallinro wella, kosono bosie, akkabborengngi bola baineta Wahyu. Yang kedua, appassadiaki kaju, tissemmo yaseng kaju? Biasa moki manre kaju. Kaju lawi, kaju tettu, kaju boddong. Alengngi dibalanca baineta, nallangi lise dapureng. Apa iya ko de nasukku lise dapurenna bainewe, tiapa aja maddenreng otakna. Aga sinanre baja, aga sinanre sangadi. Yang ketiga, appassadiaki wajaju, tissemmo yaseng wajaju? Aga. Tapi bakko wajaju misseng. Yasengnge wajaju, alengngi pake yaccare-care, bawa lo mabbalanca, teka je pasa ko mappoang macawe. Ah, pasar apa di sini yang dekat? Loki malliangngi, namo tellung rupi malliangngi baineta, aga iyaro? Alliangngi jilbab sese, sebbedda tabita, hembodi Ratu Arab. Tapi namo mappassadiang aju, kaju, wajaju, yako degaga aju-ajumu malemah. Namua melliang oto ras, melliangngi kulkas, melliangngi tas emas, yako degaga paccasmu, angoto ambulas no rewa. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya kita ini seorang suami, makanya baja nasangadi sappaki asogireng aja nekke waramparang. Kata ulama kita, carilah di berkah, karena berkah itu tambahan nikmat datangnya dari Allah. Jadi, iya tu barakka, biasa tu makkeda pesenna tomatoatta, taroni cedde, iya ko mabbarakka mo, apa iya tu barakka mappagenna. Yasengnge barakka anu tia cappu tuli tattamba, itulah hakikat yang namanya keberkahan. Napilah tambahan nikmat datangnya dari Allah. Iya ko waramparang anu de namelo genna, tiapa aja itambai. Makanya ada satu doa diajarkan para ulama kita, makkedai anre gurutta, ini seorang perempuan. Ketika ada seorang perempuan, ketika ada seorang wanita, ketika ada seorang istri, nalai apolengeng dalle na lakkainna, napampeya nasaba lima atau dia ambil dengan menggunakan tangan kanannya, baru dia dekatkan di bawah hatinya. Napaddeppe seddena atinna. Hatinya wanita itu di bawahnya susu kirinya. Dua jari di bawah susu kirinya, dua jari masuk ke dalam. Ketika seorang istri nalai apolengeng dalle na lakkainna, napasideppe seddena atinna, dia baca ini doa, apa jaminan para ulama kita? Pertama, hartanya tidak akan pernah habis berkah dalam pekerjaan suaminya. Iyanatu yaseng simanna pabbarasengnge. Iya nengka makkunrai nabaca iya paddoangengnge, de nengka namatti lise'na pabbarasenna, matinulu apolengeng dalle na lakkainna. Makanya apa doanya yang diajarkan para ulama kita? Tabaca laloi idi makkunraie, tabaca laloi kita ini istri, apa yang dibaca? Tabacai, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ala fi kulli hal ma razaqtana." Hafal? Taplani, Bu? Oh, Ibu, ngantuk atau tidur? Makanya saya ulangi, baca ini doa, hafal ini doa. Paddoangeng sima pabbaresseng. Ketika ada seorang istri ambil jerih payahnya suaminya dengan tangan kanannya, baru dekatkan di bawah hatinya, dia baca ini doa, hartanya tidak akan pernah habis dan berkah di dalam kehidupan rumah tangganya. Apa doanya? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ala fi kulli hal ma razaqtana. Yang kedua, idi makkunraie, ketika engkau ingin melembutkan hati keluargamu, ketika engkau ingin melembutkan hati suamimu, anak-anakmu, itu letaknya pada seorang istri, upanna yekko to mattengnga mabbissa werre. Makanya ketika kita mencuci beras, pertama gunakan tangan kanan. Jangan gunakan tangan kirimu mencuci beras. Kenapa? Cepat membuat basi masakan kita. Makanya ulama kita melarang. Pemmali maggaru werru, pake lima abio, mage nassabari masija mawari nasu-nasue. Nappani ketika kita mengaduk beras nameloki bissaiwi, itu hanya satu arah, dari arah kiri ke kanan, berlawanan dengan arah jarum jam. Jadi, ko to maggaru werre siddimi tu arah, aja tamallojang, aja to to massussang. Apa magai tabe, iyana engka makkunrai batena mabbissa werre, namassussami batena mabbissa werre, baja nasengadie masussa akkalenna wijanna. Iyana engka makkunrai batena mabbissa werre, namalloja batena bissai werre'na, baja nasengadie makkoja-kojangi ambo anakna. Makanya ketika mengaduk beras itu satu arah, berlawanan dengan arah jarum jam pada leba atau wapakeng. Tale werre tabissaiwi, kita cuci beras, kita genggam, aja tagarangkengi. Apa iyana engka makkunrai batena mabbissa werre maggarangkeng pole yase pole yawa, de nabbissa werre majjaru-jaru werre mi asenna. Makanya iyako tale werre kita genggam itu beras, apa doanya ketika mencuci beras? Barang siapa yang membaca doa ini, maka Allah lembutkan hatinya yang memakan masakannya. Apa doanya? Buka Quran surah An-Najm ayat 58. Tega iyaro? "Laisa laha min dunillahi kasyifa." Ditutup dengan salawat tiga kali, maka yang memakan masakan kita akan lembut hatinya sebagaimana lembut hatinya keluarganya Ibrahim alaihissalam. Tapi ada dua doa saya ajarkan. Pertama, paddoangeng sima pabbaresseng. Iyako napake moi iya makkunraie, de nengka namatti lise'na pabbaressenna, namo maga cipina akkatong linona. Kenapa? Allah tambah hartanya lewat keberkahannya. Apa doanya? Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ala fi kulli hal ma razaqtana. Yang kedua, doa untuk melembutkan hati keluarga kita saat kita mencuci beras. Apa yang dibaca? "Laisa laha min dunillahi kasyifa." Ditutup dengan salawat tiga kali. Ibu, hafal doa ini? Tapalama namo? Ha? Mappamulai pammulanna caramaku lettu capanna kamoga jepe paddoangeng tapala? Ha? Degaga? Mate bawang di. Sininna tomatoa malebbi yaki hadir, saya kira inilah yang saya sempat sampaikan. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan menjadi teladan untuk kita semua, sehingga nantinya ketika kita membina rumah tangga, de nakkada botting laungnge, de nakkada botting parue, menjadi keluarga yang senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tentunya sebelumnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya minta kepada para tamu undangan, mari kita doakan kedua mempelai pengantin baru, begitupun dengan pengantin lama, sehingga nantinya ketika mengarungi bahtera rumah tangganya menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, ya Rahman, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, berkahilah keduanya, rahmatilah keduanya, ampunilah segala dosa serta kesalahannya. Ya Allah, ya Rahman, ya Aziz, ya Jabbar, ya Muqtadir, jadikanlah keluarga kami keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Jadikanlah istri suami kami yang taat kepada agamamu, taat kepada sunnah nabimu, istri yang senantiasa berbakti kepada suaminya. Ya Allah, ya Rahman, jadikanlah keturunan kami keturunan yang soleh dan soleha, pada lebba pangkaukenna fangulutta Nabi Ismail, anana mafato ri duae to fajajianna, de' nafoji luccaki fakkitanna tomatoanna nasaba warekkada, de' nafoji sikke-sikke atinna tomatoanna nasaba pangkauke-pangkaukenna. رب هب لي من الصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آخر كلام، والله الموفق إلى أقوم الطريق، نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.